Цӕгат Ирыстон суазӕг кодта алы регионтӕй спортсменты. Тхэквондойыл ӕнувыд чи у, уыдон сӕхи бацӕттӕ кӕндзысты фидӕны ерыстӕм. Кӕрӕдзийӕн фӕхай кӕндзысты сӕ фӕлтӕрддзинадӕй дӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сты 60 адӕймаджы. Ацы хатт сын канд уӕлахиздзаутӕ не ххуыс кӕнынц, фӕлӕ ма тренертӕ дӕр. Тренировкӕтӕ бабӕрӕг кодтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Ацы лӕппутӕ кӕд нырма ӕрыгон сты, уӕддӕр ӕвдисынц, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм хъӕддыхдзинад. Уӕдӕ ног зонындзинӕдтӕ райсынмӕ дӕр сты цӕттӕ. Спортсментӕй алкӕмӕн дӕр ис йӕхи техникӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад. Иу сӕ кӕны уӕлахизмӕ тырнындзинад. Ӕрвылбоны бирӕ сахатгай тренировкӕтӕ фидӕны ӕнтыстытӕн фидар бындур сӕвӕрынц. Фӕлӕ ӕнӕ ныхмӕлӕуджытӕй спорты уӕвӕн нӕй. Необходимость этого мероприятия не только для спортсменов, но и для тренеров. В данный момент, почему мы во Владикавказе, Алании мы проводим, потому что история федерации самых истоков, и на данный момент очень большое количество сборной России представляют представители Северной Осетии. С такими спортсменами я редко могу поработать. Что-то у них могу взять, что-то они могут взять у меня. И на соревнованиях бывает от этого легче. Но я считаю, у меня подготовка довольно-таки хорошая. Наши тренера делают все для этого. Дагестан, Астрахань, Хъалмыхъ, Ростов. Уӕрӕсейы алы регионтӕй тхэквондисттӕ фембӕлдысты иу фӕзыл ӕрмӕстдӕр иу нысанимӕ: кӕрӕдзийӕн фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕнын, уыимӕ ног фӕзилӕнтыл биноныгӕй бакусын. Тренировкӕты архайынц 12 азы 17 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй 60 спортсмены. Ахӕм мадзӕлтты руаджы суанг тренертӕ дӕр ногдзинӕдтӕ базонынц. Это направленность сбора чисто спарринговая, это обмен спарринговым опытом. В конце сбора, это 7 числа, планируется моделирование соревнований. Это будут спарринги, которые будут проходить с использованием электронного судейства, современного электронного судейства. И полностью спортсмены пройдут весь спарринговый этап, который спортсмены проходят на соревнованиях всероссийского уровня. Ахӕм мадзӕлттӕ егъау турниртӕм хуыздӕр бацӕттӕ кӕнынӕн сты хорз фӕрӕз. 2031 азы хуыздӕртӕ бацархайдзысты Уӕрӕсейы чемпионаты тхэквондойӕ. Уымӕй уӕлдай республикӕйы уазджытӕн сарӕзтой экскурси Ирыстоны историон бынӕттыл. Кӕзаты Зӕринӕ, Галабаты Анна, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.